Ne kihot lele ho ne. Amasapen in, hitabang phat pha, phat loupi tah eipeh uva, hilai lhang sunga um sopi u le nao hijat pi damna, damsel a Pathen in eipuikhom uva, hitabang nikho loupi tah imu jiuvin, amasan Pathen thangvah cheh utin. Chule, thusei them jong chu kahi hih, hijongle themkhat bou kahin sei ding ahin kageldoh khamkham. Lhang sung hihen lang, sah le lhanga, lamkai ho sese atum tum jong seipong kating. Lamkai te chengse alen aneo, numei lang hile pasal lang hile chule, ja umtah, pastor te ho hin, naboncha chung uva kajana amasapen in kahin pe e. Tu chunga akiman ho lah a, ahung doh, in lhadoh ho chu, kei kahi in, tarik 13 hi in, keimat nau chu, khosunga tu masanga hi Pathen lungset jal a, Chapho khosung ahin, hilai lhang sung ahin, Pathen jal in hitichun, lungmong le lhamong le, chamna umtah chun, Pathen jal in hitihin sah le lhang in, hoilai hile, akijen ahin, chule natong le tham ahin, ahahsa, aboi, sum le pai holnan hitihin, akikimangcha in, Senapati jong chu keihon, Chapho khoseh ahipon, alhang lhang hoilai hijong hitichun, lungmong lhamong a, na akitoh thei jeh chun, keiho jong lungmong sel in hitichun, katomei ga khel jep u, mi tamjo nahet lou ding hin, Senapati ga khel jep chakhat kho hin, hiche laiya chu keiho jong, Shaktiman sagi, natonga kache u chu. Shaktiman sagi toh, Tata khat hi. Hitichun lungmong sel in, natonga kache uvin. Phat chomcha khat jou hin, hitabang bang hi thu umtai, ati phat u chun, keiho jong, kathil kalo kahin kihet uvin, hitia chu kahung lhai jeng u ahi. Kahung lhai chule, katomei khu kahin phah phat u hin, police ache uvin, police toh kilhon uvin, nangho chang ti tahi ve eiti uvin, hijeh chun, Senapati Police ACP jong jauvin. Hitia chun ihung lauvin. Keiho jong chun kineppi umtah le, Manipur la dinga, police chu keiho dinga jong kineppi umtah a chu, kinei jeh ahin. Amaho nung chu kahin jui. Amaho hi amasapen uvin gari khat hin, SP toh hin anungjui a chun, isopi ho mi nga ham ahi. Lungmong sel in amaho amasapen uvin aban in keiho chu, gari nga hi kahung kijo. Kahung kijo nung ahile lungmong sel chun ahi, hin sol ho pi ho chun Senapati Police Station a khu eilhut diu, ateng aban chu thah mat ding nga chu eigon u hin. Ahile Senapati kahin phah phat u hin, ipi agel u ham, matsah ding mong eitiu ham, hijeh chun, in pu pai pai kit uvin. Senapati vang chu koimacha ana um tahih, mi chu um thouvin ahivang, mi man mi hol ho chu akimu. In pu pai pai kit uvin. Ahile, Mount West, kakho kom sa khat u hita. Mount West a khun, mi tamtah in ating tau. Eiten phat u amaho hi masapen uvin. Achu amaho akinga jeng uvin police ho chu. Akinga phat u chun anung lang uva chun keiho chu abana kahung u hin. Ata hi akhut ta einung tin u hi, hita hi, khamun, khamun eiti kit u. Amaho police ho mama chu khamu uvin eiti. Keiho chu lhai teitei ding kagon u. Hei te te chu ka phone u le, mi chu atam phat na chu, mi chu kisuhkhah di phat na chu ka kingah u. Keiho ka masat pen u hin, keiho ka masat na chu, ka lhaidoh le, nunga ho chu hung lhaidoh ding ahi ka um u. Ahinla, mihem chu aval behseh phat na chun, ti chu ka lhaidoh thei thei ka kingah. Ka kingah uva chun ei kichu tho jeng u. Koima sa lhaidoh thei hi thei ka um tahi uvin. Ei kichupi uvin, ka thil ka lo ipi ipi um am, ipi na choi uvam ei ti uvin hiti chun. Keiho natong ka hi pouvin. Thingchen ka hi pouvin. Keiho imacha ka tua hi ve ka ti vang uva chun. Police ho chu thipbeh chan atou uve. Thipbeh chan gari sunga kum jong akum pouve. I sopi ho chu atou chah kei uve. Police pa, SP pa vang chu akhut avat in atao lele ahi uva. Amaho chun athengtah chu sei ding a le police ho chun eipehdoh u ahi. Achu hi, athengsel akilunglhai poi. Government chunga akilunglhai poi, kalunglhai nau, kalunglhai touna chu kasei ahi. Athengsel a chu eipehdoh got lou uva le amaho station a chu eilhut diu hin. Eipehdoh got jeh uva chu langa chu eipoh uva lampia eimatsah u ahi. Jeh hin, thengsel a chu sei a le kalung alhai pouve. Kalung alhai mong mong pouve. Eimatsah uva chu um jing ahi. Hichun government in tuchan gei in imacha asei poi. Imacha mong mong asei poi. Kalung alhai poi. Koimacha ilunglhai pouve. Ijouse koi koi hi ilunglhai pouve. Keiho jong kalung alhai poi. Tu chunga kiman lah a hi, kei cha jong mi jao. Ka chapa coaching chai khat jaovin, ti min hah u hi. Abana chu Thangtinlen hin cha thum anei jin. Achule akiman sese hi, koimacha, cha khat le ni nei keu se ahi. Hiho hi ingaito a ahile, cha genthei tah a hinkho kaman uva. Tuna di san nau helou, khomi ten tao ngailutna neitah eitopi vang uva. Eitopi uve, eimun uve, ahivangin van le lei kah a kikhai a, lha jong lhamang theilou, kal jong kaldoh theilou a hinkho kaman u. Hi kangaito le. Ima jouse hi Pathen jal ahi. Pathen in eilungset uvin tin, maban hinkho a jong mipi jousen, sah le lhang a, langlhang sese, nam mipite umna mun jouse a Pathen in eitaovin. Chule pastor ho hin, mi jousen hitin ngailutna neitah in, tichun, sun le jan in eitaovin hijeh hin, maban in jong mipi jouse katemna nom chu, kataona nom chu, lungset tah a itaona ban uva, itao uva. Chule lamkaipi ho jousen jong Pathen jal a amaho jong akalson nau le athusei alasah nauva Pathen in apanpi na ding jong hitin tao hitin, Pathen lungset jal in maban hinkho a amaho jong dam a hung tungdoh uvin tin, hichun, pa maban a hi, Pathen thu thu hi mai ding tia chu, ken jong kasei hin tin, chule sei ding tampi aumin, kasei ding chu la, tamtah kasei ding chu phat jong chu aumin, chu kaseina lah a chun seikhel ding tampi aumin tin, sei kha ma le, min in, Pathen in phatthei boh tauvin te, chan te, chan te.